Finú. Is ghealach de chuid Jupiter Europa, aonú le Gealaigh Gailíléacha ar an achtuánar sa bhliain 1610. Méid. Tá Eorpa 679,900 km an a phláinéad tuismiúil Jupiter. Le trastómhas de 3,122 km, sé anseo ghealach is mó sa gréan chóras agus an ghealach is lú de chuid na Gealaigh Gailíléacha. Más. Le más de 4.8 faoi 10 kg, tá sé bhád níos éidirme ná an ghealach ságaine. Fihis sioncranach. Sé an Eorpa timpeall Jupiter gach 3.51 lá agus an am céine comhlíonann sé rothlú amháin ar ais féin. Mar sin cuireann sé an gnúis céine a dró Jupiter a gcónaí agus gafa faoi rothlú sioncranach leis an mháthair phláinéad. De bharr an rothlaithe gafa seo, trasnaíonn bun adlíne agus meán circeal Eorpa lena chéile ag punc atá díreach faoi Jupiter agus mar sin cuireann sé bun líne úsáideach ar fáil dúinn le léirscanna a thomsú. Athondas fihiseach. San am céine a dhéanann Ganymede, fihis amháin timpeall Jupiter, déanann Eorpa gá agus íomh ceithre éis. Tugtar athondas don phatarán seo agus tá comhbhéis de 1 le 2 le 4 aige. Cé go bhfuil chlístú a rothlú sioncranach le Jupiter, níl sé in athondas fihiseach leis na trí Gealaigh eile. Dromchlá ruaite. Tá an dromchlá có bhíne le glunne agus có geall le sneachta. Tá Eorpa clúdaithe le scail oighear agus tá sí ar cheann de na Gealaigh is sciile sa gréan chóras. Tá scialtaine agus línse fada stríochacha don agus rua le feiceáil ar fud an dromchlá. Creidtear go scialtaine iad seo a tháinig de bharr gníomhaíocht ghealach faoi an dromchlá. Tá críoláir Eorpa te go leor de bharr na fórsaí freicimilthe a chumtear leis na fórsaí taoide idir an ghealach agus Jupiter. Aigéin faoi hailibh. Captar go bhfuil aigéin allmhór leachtach faoi dromchlá ruaite Eorpa a d'éadú a bheith idir 15 agus 25 km faoi an oighear. Tá an taighdeán seo te go leor mar gheall ar teas taoide ó Jupiter agus na Gealaigh eile an aice láimhe. Rud a coivéadaíonn an tuisce leachtach in ainneoin teocht díseal an dromchlá. Gníomhaíocht ghealach. Tá fianaise an go bhfuil gasairí uisce ag briseadh amach ó dromchlá Eorpa. Cosúil le gasairí atá féiche ar an ghealach Encelad de chuid Saturn. Léironn sé seo go bhféadú uisce an aigéin faoi hailibh teachta níos tríd an oighear go dtí an dromchlá. Atmosféar céal. Tá atmosféar an éadrom ag Eorpa a dhéantar den chuid is mó d'oxygen. Mar sin féin tá sé róthainaí chun tacaíocht a thabhairt do ghinne gan trealamh spéisialta. Déantar an oxygen a thargú ón radiacht sciiltin moldaní uisce san oighear ina cúpháirteanna hidrigine agus oxygine. Spás taistrú. Taiscéalaíocht. Déanú staideamh go fórleathan ar Eorpa ag roinnt mission amhail taiscéalaí a 1 agus a 2, 979, céadaí a bhána gar ábhar de dromchlá Eorpa. Spás árthach Gealaigh 995 go 2003, thug sé man bhreathnú agus fianaise ar aigéin allmhór fó dromchlá. Telescóp. Spás Hubble. Bhreathnaigh sé gasairí uisce féirithe.
Bás mission le teacht, Jevis Eorpa, NASA, Curthas sa spás sa bhliain 2024. Rachi sé a bhíhis ó Jupiter ar dús, agus an sin scinní sé gard Eorpa go minic chunim scrúdú a dhéanamh ar a scáil áirithe. Again, agus a féidireacht na batha. Spás mission le teacht dó. Dús, taiscéalaí go dtí Gealaigh Gailíléacha Jupiter, ESA. Curú go dtí Jupiter é, sa bhliain 2023 leis an saol go sruicí sé spruch sa bhliain 2031. Tar éis turas 8 mbliana. Jenny sé scrúdú ar agéin fóthalamh na trí Gealaigh gan na méid Callisto agus Eorpa. Is tócha go múlaí sé leis an scinsúr Eorpa de chuid NASA. Maidir ar Europa. Bránan idir gníomhú idir fórsaí leidir maidir Jupiter agus Molyneux agéin hiisce fóthalamh maidir de chuid hain ar Eorpa. Tá lean staidir le déanamh fós ag spás orthaí an tógaí sa réimse taiscéalaíochta seo. Na fiche Gealaigh is mó sa Grian Chorus. Gealaigh móra an Grian Chorus. Gan na méid Títón, Callisto, Eorpa an ghealach, Eorpa, Tritón, Titania, Rhea, Oberon, Iapetus, Charon, Umbriel, Ariel, Dione, Teacht, Encelad, Miron, Proches, Mimon. Folklore. An Grian Chorus, a Humsú, a Hundus, Bonlina, Bonadlina, Covas, Fihish, Frecumilsh, Gailíléacha, Gailíleach, Gníomhaíocht, Léirscáil, Rothlú, Scal, Sculch, Sincranach, Streak, Trastovus. Jira. Tásúil agam gur haidní an léirú seo leat. Tá lean eile cosúil leis ar YouTube le ghealach. Lean ar aghaidh agus go dté tú slán, mise ghealach.